Mucur mačči d yiwet. Si Ɛumar, Si Ɛumar, mgal-d ad tt-yesserwet. Si Ɛumar, Si Ɛumar, mačči d yiwet. Si Ɛumar, Si Ɛumar, mgal-d ad tt-yesserwet. Si Ɛumar aḥcayci, Si Ɛumar aṭwayci, anda yedda d acerci, isli-nni i ihedder. Si Ɛumar aḥcayci, Si Ɛumar aṭwayci, anda yedda d acerci, isli-nni i ihedder. Isli-nni i ihedder, ur yeẓar d acu d-yeqqar, yahfa d amɣar meqqar. Isli-nni i ihedder, ur yeẓar d acu d-yeqqar. Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar. Wa Ɛumar! C O M A R, C O M A R. Ihi, ay atmaten, taytmatin, s yisem n tesmata-yagi à droite, akked tesmata-yagi à gauche, nerra-wen lɛeslama-nwen u mreḥba yes-wen. طبعا، طبعا. Anwa i d amudir, d kemm neɣ nekk? Kkes a Naɛima krabaḍ-nni, tettɛelliḍ fell-aneɣ lbaqna. Neḥwaǧ krabaḍ-nni. Ha, tura krabaḍ, akka. Alors, nejmeɛ-iken-d ihi i wakken ad wen-id-nini daɣen, nejmeɛ-iken-d ay iɣerdayen, normalement nejmeɛ-iken-d i wakken ad wen-id-nini daɣen bonne nuit, tirga lɛali. Tura bla ma nniɣ-d, mi d-nniɣ ameslay s trumit, ketbet a lukan nefhem fell-as. Exactement, exactement. Mi d-nniɣ ameslay s Obligé. Mi d-nniɣ ameslay s taɛrabt, ketbet ur serwat ara. Nekk d acu teqqareḍ. Nejmeɛ-iken-d ihi wakken ad wen-id-nini belli lluzin akina, c'est-à-dire la société akina, faillite. Baḥ, c'est-à-dire texla. Zéro. Kteb baḥ ay argaz lɛali. Kteb baḥ. يعني baḥ s taɛrabt. بسم الله الرحمن الرحيم. I tura wa kem-id-yessaɣreḍ neɣ wa kem-id-tḥesbeḍ? Ad ketbeɣ. Ih, kteb tusem ihi mala. Kteb tusem, kteb, kteb, kteb baḥ tusem. Kteb kemmini, kteb faillite. Alors, nejmeɛ-iken-id, dɣa, i wakken ad wen-id-nini belli aql-aneɣ ad nteddu ad nebnu lbiru d ajdid i lmudir. Lbiru, i kemm ur tettfiqeḍ ara. Alors, ad nebnu lbiru d ajdid i lmudir, lbiru yak amek ad t-nebnu. Tuɣmas. Lbiru yak ajdid ad t-nebnu antisismiḍ. Anɛam, antisismiḍ. Alors, d acu-t antisismiḍ-agi? Antisismiḍ lḥal. Yehḍur bas. Ssneɣ-t, argaz lɛali. Antisismiḍ d acu-t? D lberdu s taɛrabt. Isem-is s taɛrabt? Lberdu. Berdu. Ih. Ɛni medden acḥal ssaɛa? Antisismiḍ-agi, antisismiḍ d acu-t antisismiḍ? Ad yini le rhumatisme. Ad t-issufeɣ Rebbi lxir, ṣbeḥ akka. Ṣafi tura waki d lberdu, kemmini d rhumatisme, ṣafi tebɣa ad paraliziɣ daki qbel ad tekfu la réunion. Alors, lbiru-yaki ajdid ad t-nebnu ar daxel. Anɛam, ar daxel, ar daxel, ar daxel, ar daxel, ar daxel, et après, ar daxel, ar daxel. Ad yili ar daxel n lbiru aqdim. Lbiru ajdid daxel n lbiru aqdim. U lbiru-agi ajdid ad yesɛu sebɛa tewwura, sept. Sebɛa tewwura. Tawwurt tamezwarut, lluzin ad yesɛu tawwurt direct cantine, à la cantine, parce que amudir ma yellaẓ, anɛam, Ur yettruḥu ara la cantine, mačči d afurgu n transport ay argaz lɛali. Non, d lmakla t-id-yawḍen. Axaṭer ixeddam la cuisine ma kfun axeddim ad ɛeddin daki zdat-i, ataya la ttakren si la cantine, la deɛɛun dɛawi i lmudir. Tifin i ixeddamen n lluzin, tifin iɛeqqayen n baṭaṭa i lǧib. Beɛden-iyi. Xlas, xlas, xlas. Ixeddamen n lluzin tifin iɛeqqayen n baṭaṭa yeldi beḍrudya yetkatir lmelḥ akked sskeṛ yeldi ban. Yiwet n txeddamt atu texdem. Tiwi-d tittert. Tittert. Texdem-iyi tadrart, ɛelqiḍ ar tḥerri-t-id yiwen si Sidi Ɛisa, yemma tella udrar n tittert si Sidi Ɛisa. Wayeḍ-nni yeṭṭef lebṣel. Ixdem-iyi taggut am twarḍ-nni igrumi yexdem akk, iṭṭef lecɣel igrun ad daxel yuker lebṣel. Kul ta yettruḥu yessker la poubelle. Yuɣal uplonton-nni yesɛa imaktar n directeur, d aplonton-nni yuɣalen d la douane, kul t-yetɛeddi syin. Ata tebna taki la cantine ḥekka. Rruz. Ini direct nekni ɛlaniyatan. Voilà, d rruz. D iyuzaḍ. Rruz akked iyuzaḍ, c'est bon. Ixeddamen n kuzint xlan-aneɣ s tikerḍa. Kul t-yettɛeddi deg syin, à la poubelle. Iba ti tura ktaw la poubelle, ur tettruḥu ara la poubelle, alamma contrôler, teqqim yumayen din, atan icartiyen, ad ten-contrôler yiwen yiwen, akken ad truḥ la poubelle. Daxel lbiru? Daxel lbiru, oui, monsieur. Daxel lbiru? Daxel lbiru, ad contrôler la poubelle, ad terɣ d la poubelle. Parce que d lluzin-inu, ad xedmeɣ taplakt i berra, ad semmiɣ lluzin n Muḥ, win contrôler, tebqa ad iruḥ. Akka? Tawwurt tis snat, ay atmaten. S yisem n ssmat-agi, à gauche akked ssmat-agi, à droite. Tawwurt tis snat, direct au comptable. Wa t-contrôler. Bla yemma-t u comptable ma ad iger aqḍir-is daɣ lbiru-inu. Walakin ad t-contrôler. Ata leplan, ata. Leplan. Akunṭabl ad d-iceyyeɛ leḥsab ddaw tewwurt. Ad yi-d-yelḥeq leḥsab ddaw ṭṭabla. Ukin, ad t-rreɣ leḥsab, ad t-rreɣ leḥsab ddaw ufus. Akka yettusemma contrôler ula d la curiosité, la stylosité. Wa t-contrôler. Lbiru akken daɣen ad yesɛu tawwurt, ula telɛib deg-s, ha? Ula telɛib deg-s, ad d-iniɣ, neɣ ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ. Alors, lbiru akken lmudir ad yesɛu tawwurt mubarasaratan direct les toilettes. Ad yesɛu tawwurt direct à les toilettes. Lbiru-agi-nneɣ daɣen ad yesɛu tawwurt a umagadan. Ad yesɛu tawwurt a umagadan, ɛadaba. Di la ville mlaleɣ-d ixeddam lluzin s la moto. Ixdem-as démarreur. Traktur, ansi i s-d-yekka? Ansi i s-d-yekka? Exactement, oui. Naɛam, naɛam. Yuker-it si lpark. Alors, atraktur-nni ad txedmeḍ akka, psh, lḥara. Iba ti tura deg tawna magadan bla ɛmer n cciṭan, taqfelt ur teffeɣ ara ma ikunṭrula-tt lmudir. Taqfelt ad aniɣ d agram, agram ala, agram, agram ala, nɛam, agram ur tɛeddi. Ih, min ur tkettbeḍ ara, neɣ ur tiweḍ ad teqqimeḍ. Kteb i d-nniɣ. Kteb kemmini. Alors, alors, les douches, la douche, La dot, les dots, lḥemmam. Ad tent-huddeɣ. Ad tent-huddeɣ. Imumi la dot? Imumi la dot keččini? Tedwiḍ ara d ami. Tedwiḍ kemm? D ami tedwiḍ. Ata, amudir, ata. D amudir. D amudir, 6 chur ur yedwit ara. Et pourtant, et pourtant, d les bottes i nxeddem, ata. Imumi la dot? Alors, les dots, ad tent-huddeɣ nekkini. Nekkini les dots, ad tent-huddeɣ, ad tent-rreɣ d lǧameɛ. Parce que ttheffiten, mi d-iweḍ ṭṭhur i teskivi à la ville, mi d-iweḍ lɛaṣer i teskivi à la ville, netta ttaf ixdem trabandu, iruḥ ad ḍalla, i lḥemmam, faku. Lǧameɛ, yellu din, ḍalla f iman-ik, rekɛa f iman-ik, ma hwa-yak ur trafad ara akaṛṛu-ik, tkullaḍ 24 heures sur 26. Walakin ay argaz lɛali, ḍalla f yiman-ik, lameɛna ma d-leḥqeḍ ar ddɛawi-nni, ad tent-id-tawiḍ i tkatit yumayen uqbel. Ad tent-ḥesseɣ yiwet yiwet, llant nɛami, llant ddɛawi, ad ɛeddint tiyaḍ ala. Ad tent-kunṭruliɣ. Ad tkunṭruliḍ ddɛawi? Oui, monsieur. Oui, monsieur. Ddɛawi-nni ad tedɛuḍ akken i Rebbi, ad tent-kunṭruliɣ yiwet yiwet. Parce que la tedɛawi-nni n lmudir. Ala kfumuk. Parce que la tedɛawi-nni n lmudir. Ddɛawi-nni ad tedɛuḍ akken ad tent-id-tawiḍ i tkatit yumayen uqbel. Ad tent-ḥesseɣ yiwet yiwet, llant nɛami, llant ddɛawi, ad ɛeddint tiyaḍ ala. Oui, monsieur. La tdeɛɛun, la tdeɛɛun lɣaci, la tdeɛɛun. Tdeɛɛum akk. Irkul. Axeddam n la cantine ad t-yeqqar. Ad iger bad helken ixeddamen n la cantine, ad tugar-d lmakla, tawi ɣer ubirdi almu. D abirdi n yemma-k ma taw. Ad d-taseḍ, ha? D anergaz lɛali. Parce que la tdeɛɛun n lmudir. Alors ddɛawi-agi ma tent-kunṭruliɣ, ẓriɣ ddɛawi ur meqbulen ara. Heureusement, heureusement, d'ailleurs, heureusement, heureusement, kteb heureusement, teḥker-iyi-d ara. Naɛam, naɛam. S taɛrabt isem-is ya Rebbi. Parce que heureusement ur teffin ara, ur teffin ara gar-asen d Rebbi, c'est pour ça ddɛawi teffɣent ar dɛawi n lmudir. Ata leplan, ata. Ata leplan. D leplan neɣ ala? Oui, oui. D leplan, d leplan, sɛiɣ-ten akk wikad ideɛɛun dakatna. Sɛiɣ-ten akk. Parce que, voilà. Parce que lluzin-agi kulint tedɛawi. Kul ti truḥ ugri tasiyin. Win yukren si lpark, ad t-iger ukessar si la poubelle ad iɛeddi. Win yukren si kuzint, ad t-yerr ukessar si la poubelle ad iɛeddi, ad iruḥ. C'est-à-dire, aplonton-nni yuɣal d la douane. C'est-à-dire, yuɣal aplonton-nni yesɛa lqima xir n lmudir. Alors, si tura kkseɣ-awen sasi la poubelle, ad ten-jemɛeɣ ɣer da. Tawwurt nniḍen. Rut takasa-ya. Tafeḍ tefra ayen ixeddamen takasa. Yiwen uxeddam n lluzin-agi iɛreḍ-iyi à l'anniversaire n yiwen seg iqdan-nnes. Alors, la ttakren. Yiwen uxeddam n lluzin. Yiwen uxeddam n lluzin. Yeẓra-t uplanta. Iɛreḍ-iyi a uxxam-is, yesɣim-iyi akk salon-is, iruḥ ad d-yawi latay si kuzint-is. Xedmeɣ akka, tenhez ddeɛwa ɣer lɛebd n zla. Amek rivrul? Refdeɣ lyi-d aran akka. Tibankiḍin n lkar-nni n lluzin i yuker, muqleɣ ta lkar-nni n lluzin, ufiɣ xuṣṣent snat tbankiḍin. Tibankiḍin n lluzin, yiwi-tent i uxxam-is d asalun. Xedmen tarix tikerda. Ihi, ay atmaten, lbiru-yaki, ma yella yebna, yexdem, yesɛa lfayda aṭas. C'est un grand problème. D nekkni i yenṭerren. Axaṭer lluzin d lluzin n Si Muḥ. Acḥal yellan deg portail a lbiru? A lbiru Aziz. 20 mètres. Acḥal yellan i 20 mètres akid? 20 mitra. 20 mitra. Alors, deg portail a lbiru lmudir llan 10 lmitrat, 20 mitrat. Alors, 20 meqsum ɛla 6, 4, ad tafeḍ 6, 6. 6 meqsum ɛla 20, ṣafi 6. Ṣafi, nekkini deg portail a lbiru ad xedmeɣ adudan, zdat ududan, zdat ududan, zdat ududan. Parce que les dodanes uɣalen d la mode. Adudan, nekkini ad xedmeɣ carré. Ad tali ṭunubil-ak, ad truḥ, ad d-ters. Parce que la commune ilaq ad tesɛu les dodanes di lbidi. Même lluzin ay tesɛu les dodanes. Les dodanes. Donc même lluzin ay tesɛu les dodanes, ur kan xedmeɣ carré, c'est-à-dire ṭunubil ad tali akka, ad truḥ, après ad tṣubb akka. Gar ududan d ududan d ududan nniḍen ad d-awiɣ amarteau-piqueur. Susem tura, susem. Ɛad lmudir ihedder, wid ma ara meslayen. Gar ududan d ududan ad d-awiɣ amarteau-piqueur, ad rreɣ ddunit Ṛebbi akk d iɣedran. Ma mi iɣedran tura uɣalen d la mode. Win umi ara ccɣel ad d-yawi amakkur ad yaɣ d aɣḍar deg ubrid zdat tewwurt-nnes. Wakka ad d-awi amarteau-piqueur, ad ɣelḍeɣ iɣedran seg portail, ama d lbiru ad rreɣ ddunit Ṛebbi akk d iɣedran. Tudrin, ad nekker, ad nessekri, ad d-nawi aman, ad d-nawi lḥeqq. Iṭebṭeb. Ad d-awin amarteau-piqueur, ad qqazen iɣedran deg ubrid, iɣedran akk tura uɣalen d la mode. Iba ula nekkini gar ududan d ududan d ududan d ududan d ududan d ududan. Ad xedmeɣ ddunit Ṛebbi akk d iɣedran. S umarṭu. Marqué marteau-agi, piqueur neɣ ur tettmarkiḍ ara? Marteau, tmarkit ara, marqué piqueur, parce que marteau, ḥwaǧeɣ-t ad hetkeɣ yis la vase, après. Tura ad d-uɣaleɣ ixeddamen ay argaz lɛali, d maɛliman. Teḥrem. Teḥrem. Teḥrem, axeddam umafa ala ixeddem sérieux, ad t-wteɣ mi d apyas tthur. Win umafa ala ixeddem sérieux, yettawi-d alors à travail, mi d apyas si 6 tthur. Teḥrem, axeddam umafa ur yettferriz ara rusum mutaḥarrika deg uxxam-is akken iwin lḥal. Ad t-wteɣ mi d apyas exactement 6 tthur. Waxeddam umafa daɣen la ihedder ɣef lmata, ila lplan dagi, kuti ila lplan. Waxeddam daɣen umafa la ihedder ɣef lmudir, ad t-yekkar d argaz lɛali. Win ad t-wteɣ mi d apyas 12 ṣṣher, yerwel-as la la paye la la retraite. Ixeddam lluzin akk ruḥen mi d apyas, atak dayen wwin imadal atak. Tura win ad nta yiwet n mi d apyas. Planta yiwet n directeur mi d apyas. Alors, nniɣ-d belli ad ten-nserreḥ p wamur, ilaq ad ten-nserreḥ p wamur, bac ad nemɛawan. Exactement. Ah, ya, kan exactement, exactement, tessneḍ kemm exactement. Asma. Tessneḍ aɣyul i tessneḍ, mačči exactement, fkan-aɣ-d. اتق الله، اتق الله. Exactement, اتق الله. Exactement, ad tessneḍ. Alors, lluzin-agi i d-nniɣ ilaq, ilaq ad nemɛawan. Si Ɛumar talfaf ulac, izaɛef ma tḍar-as ɣer ssaɛet ad yebda ad yessexṣar. Si Ɛumar talf ulac ay izaɛef, ma tḍar-as ɣer ssaɛet ad yebda ad yessexṣar. Ad yebda ad yessexṣar, ur iẓer d acu d-yeqqar, ya tardam ɣer meqqar. Ad yebda ad yessexṣar, ur iẓer d acu d-yeqqar. Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar. kulci-ines, s leɛyaḍ ur d-yecliɛ deg wiyaḍ. Ɛinani i ihedder. Si Ɛumar d aḥeryaḍ, kulci-ines s leɛyaḍ ur d-yecliɛ deg wiyaḍ. Ɛinani i ihedder. Ɛinani i ihedder, yeḥṣa d acu d-yeqqar, ɣas akken d amɣar meqqer. Ɛinani i ihedder, yeḥṣa d acu d-yeqqar. Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar, Si Ɛumar, timucuha-s mačči d yiwet. Si Ɛumar, Si Ɛumar, anda yedda ad tt-yesserwet. Si Ɛumar, Si Ɛumar, mačči d yiwet. Si Ɛumar, Si Ɛumar, anda yedda ad tt-yesserwet. Nekkni ɛinani ulac deg-s. C O M.